Yeah, umgangatho wabo besiwazi undown because sidlala for the second time which is sahlale i-draw away nabo. So ngoxa bebuya besizapha besiqiniseka into yoba no sawulwela into yoba sibabethe as babe ngu-1 kwileague ngosidibana nabo sidibana nabo bengu-1 singu-number 3. So hopefully ibisithi into yethu funeka sizibambele bona ngokwethu, but ke it's football. Zimbini ii-chances esiziphosileyo i-first half bezi-clear, then bona bacreate one second half yali goal, then bad side ye-football ke loyo. You waste chances, you are not likely to win. Yeah, ii-plans zethu in future kuba iyi-first season le, asizuthi sifuna ulwela uhlala and so on. Ii-players zethu ziyakhula, ziyagrowa as much as possible. Into yethu ithi if i-team iyaremain iyahlala ku-Hollywood as i-league endiqinisekileyo izawuhlala kuyo, si-willing ulose ii-players to better teams. That's why ufumanisa uba i-team yethu incinci the most. So sibhilive ekubeni uba sinike ezintwana zincinci chances then zikhule as much as they can. There's no pressure, it's just that we are taking one game at a time, and ke si-proud on how they perform because there's a striker sethu, a 15-year-old boy. So ingenile iperformile yenze everything which is ina 2 goals so far. Unfortunately namhlanje akhange ikore kwezi nto ndizibalayo, but chances were created, zibe missed. So asinawubleyima mntu, we have to move forward, asina choice. Yeah, ndingatsho Majideni ndithi no, they fought a good fight and then i-opponent nayo iwinile and then i-proud because iyazibona uba iwine enzima. Although siluze at home, lose at home ayonto ilula. So uyayibona ne-opponent, it was one of their tough games bebeke bazidlala and baze besazi uba siyitim enjani kuba sahlale nabo i-draw. So which is here and there ibilidabi irrespective of being at home, but besisazana thina nabo uba injani. Ibingazuba na-goals ezininzi, I was fully aware of that. That's why bendikhala kweza chances besiziphosa then bakora. The only goal differentiated two teams. So for my boys, zidlale very well and ziluze in dignity. So I'm not disappointed. Then we can take it from here going forward. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.